Pamiarsa, umat Hindu Suka Duka Banjar Bogor miwah prawartaka pujawali saha pinandita ngamargiang upacara nglemengkin ring Pura Giri Kusuma Bogor, Jawa Barat. Tetujonnyane pinaka cihna rasa bakti tumaning parama suksma majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, mawinan karya pujawali sane kaping 27 Pura Giri Kusuma Bogor sampun mamargi antar. Umat Hindu Suka Duka Banjar Bogor miwah prawartaka pujawali saha pinandita ngamargiang upacara nglemekin ring Pura Giri Kusuma Bogor, Jawa Barat. Manggala prawartaka pujawali kaping 27 Pura Giri Kusuma Bogor, I Ketut Aryana maosang, karya pujawali sampun prasida mamargi antar. Dane ngawewuhin upacara nglemekin wantah matetujon pinaka cihna rasa bakti trumaning parama suksma majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Upacara inucap taler nudulin manah kramane, mangdane setata maprilaksana becik, tur samian umat Hindu manggih karahayuan saha kasukertan. Acara ngelemekin, di mana punya maksud tujuan adalah kita sudah melaksanakan pujawali dengan baik, kemudian bersyukur sementara kita semua merasa gembira setelah menyelesaikan ini. Mudah-mudahan ke depannya, selesai atau pasca daripada pujawali, kita bisa meningkatkan segala keimanan kita, kemudian rasa bakti kita, kemudian meningkatkan spiritual kita, pengetahuan kita di pura ini. Itu saja yang Upacara kalanturang antuk ngamargiang resi yadnya majeng Ida Sulinggih Griya Ciledug miwah Griya Rempoa, Ida Pandita Dharma Putra Paseban. Pinandita Pura Giri Kusuma Bogor, Jero Gede I Wayan Gelgel, maosang resi yadnya ring agama Hindu wantah matetujon pinaka cihna bakti majeng angga sulinggih ring sajeroning tuntunan miwah pangruan sane kapica. Panitia Pujawali ke-27 Pura Giri Kusuma Bogor, tangkil ke Griya Ciledug sareng ke Rempoa sebagai wujud pangastungkara terima kasih atas bimbingan dan penunjuk beliau, termasuk untuk karena Ida Nabe Dharma Putra Paseban sebagai manggalaning yadnya, yadnya sudah dari beliau sudah puput nguasain karya, matudune, nentekan karya, sampai pujawali, sampai hari H. Pujawalinya mamargi antar astungkara. Lianan punika, sulinggih sane muput karya pujawali Pura Giri Kusuma Bogor, sulinggih Ida Pandita Dharma Putra Paseban, maosang antarnyane pamargin pujawali majanten sida ngicenin wesanan becik majeng umat Hindu saha pasuecan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Membawa vibrasi kebahagiaan daripada umat. Yang terakhir kita sampaikan, keberhasilan daripada pujawali niki berhasil yang evaluasi agar setelah pujawali niki umat bisa makedek pakenyung, ya, bisa makedek pakenyung, bisa guyub, rezekinya bisa bertambah, bertambah sehat. Yang terakhir itu adalah semua supaya bisa dihidupkan, supaya bisa ditangguhkan, supaya bisa rahayu, winangun urip, penegak jagat, jagat kita, buta kita, sarwa perni kita, ini kan tujuan semuanya. Jadi harapan Ida memang pelaksanaan pujawali yang ke-27 ring Pura Giri Kusuma niki sudah luar biasa dan khususnya PSN sendiri malah sudah mampu mandiri, mandiri, ya, untuk membiayai daripada Santi Puja itu sendiri. Mudah-mudahan ini juga akan berkembang pada yang lain. Secara spesial tidak ada yang Ida evaluasi, hanya saja menyarankan karena menghadapi umat yang banyak ini perlu ada penjelasan yang lebih detail, terutama nanti pada saat laporan pelaksanaan pujawali. Oh, yang LPJ-nya, kira-kira dapat sampai. Saking Jakarta, Juli Suwarto miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang.